Es koj twb hais koj yuav thov pom koj tsis poj niam. Es koj muab koj hais lus kom koj mus koj mus ib tug, koj yuav ib tug yuav tus, koj txhob hais, txhob hais koj lawm, hais ib lus no xwb. Muab hais qhov no. Yog me ntxoj, yog me ntxoj mus nyob lus tsev yuav ib tug no nyob cas. Hais nco nco no, li no tus npawg nyob no, nws nyob no nws ua pov thawj rau wb. Koj muaj cai ntuas, koj muaj cai hais txhua nyiaj kho koj lub ntsej muag, hais tias tsis los tom koj tsis thawj koj ib txwm tsis muaj koj. Mình nói đấy nhá. Anh nghe rõ cái chuyện em nói đấy. Có anh rồi. Thôi, có anh rồi đấy. Kav liam, cia no xwb. Li no, koj mam mus nrog lawv nyob. Kav liam. Txaus. Txaus.